Ada di antara kulawarga Datu Kalampayan handak badapat Datu Badok. Handak badapat Datu Badok. Datu Badok tu sabangsa jin. Dan beliau itu sebelum mengaji lawan Datu Kalampayan menjadi murid sudah alim jua. Lalu mengaji lawan Datu Kalampayan, pulang waktu Datu Kalampayan itu dipimpin oleh Syekh Saman Madani dah. Jadi muridnya Datu Kalampayan. Hah? Itu tadi. Kemudian lalu ada anak cucu nang ini handak badapat ke Datu Badok. Nah, ngarannya Datu Badok itu tadi nang sebenarnya adalah Malkan. Nah, Malkan. Sama lawan abah Nabi Hadir tah. Ngarannya Malkan kalo. Malkan. Handak badapat lawan itu. Sakalinya baamal. Amal-amal napa-napa kah suka amalannya sakira datang Datu Badok nih. Datang Datu Badok, balum batampai lagi Datu Badoknya, balum batampai. Cuma naik ka rumah sini nih, nang naik, mbahnya naik, tungkat sidin dihantak sidin. Tungkat dihantak. Bukan tungkat tu kan mbahnya diangkat, diandak kalo. Kadanya mahantak, maandak, maandak, mbahnya maangkat. Mandangar nininya aja nah, takamih. Takamih itu pang basah hilang. Hanyar Datu Badok aja, baluman lagi melihat Datu Badoknya, hanyar tungkatnya aja diampat itu, takamih. Apalagi Mungkar lawan Nakir. Ayo, bahunda jago jar, kada nang wani nyuruh. Ah, balum tadundum lawan Mungkar Nakirnya. Balum mati aja balum. Bahunda ni tahu kan, nah, keturunan anu nih. Nya tahu kan, Mak? Niabas nang di anu, di Wasah tu, kai unda, kai Ujut. Unda warisnya, jangan jua. Ha, jangan jua. Kalu pina ehem jadi Mungkar Nakir, langsung siup tu pang, hilang ingatan, balum tahu lagi, balum tahu. Iya, nang jadi kita nang bilang tu pang tadi. Ujar urang bahari mesem-mesem papuyu, artinya kada tahu jua lagi munnya papuyu tu salamat, salamat, munnya takana dapat urang, banam urang. Akal tu sama kata hatta tulang. Habis kada tahu jua lagi. Hah? Nininya tu tungkatnya aja mbah sidin naik, Datu Badoknya baluman batampai lagi. Mendangar bunyi tungkatnya kita kami. Bunyi harat handak badapat, handak nang basahabat mesti nang. Nah, kada. Alim urangnya, Guru Bangil tu pernah dan sering, bukan pernah lagi, sering didatangi oleh Datu Badok itu, tapi kada batampai jua. Cuma basuara lawan maunjuk banda. Waktu Guru Bangil tu ditanyakan masalah nang terjadi di Indonesia, nah, lalu dipinta kepada Bangil, minta. Nah, lalu ulama-ulama Bangil tu kumpul Jawa Timur, lalu putusan terserah Muhammad Salwani aja. Ujar Guru Bangil, kita lamun sama kitab, lamun kitab sama membawa kitab, lamun sama membawa kitab, aku mau aja bermuzakarah. Lamun kada pakai kitab, kan aku kada kawa di sini. Sama tiap ada kitab, tanya ada kitab saya. Walhasil gong berataan, sampai Guru Bangil tu gong jua. Nah, lalu tapikir macam-macam, maka masalah ini kan pahalanya gonol, apabila ada putusan ini kan pahalanya mutaaddi ganal banar untuk urang banyak ini. Kemudian lalu ada suara, ujar suara nitu, nyawa jar basulit-sulit mikirakan nitu. Nih jawabannya. Lawan kertasnya batulis lagi jawaban nitu. Kada melihat urang, batakun, "Siapa pian?" "Unda Datu Badok." "Siapa ngaran pian aslinya?" "Malkan." Itu, jawaban tu mau dibawa pas ya lalu. Diasi urang lalu. Di antaranya termasuk artinya itu tadi masalah nang di muka masjid Bangil kuburan situ. Sedangkan masjid handak diperbesar, handak dialih ke muka sana. Macam apa masalah membongkar kuburnya itu tadi? Nah, sisanya itu kan diandaki bangunan masjid. Nah, di antaranya. Tapi ini putusan ini munnya luput, tahu lagi ya, ganal banar salahnya. Nah, di antaranya, jadi artinya pahamannya Saidnya di sini, artinya itu tadi urangnya alim, wali, dan urangnya nang jadi murid, bukan Datu Kalampayannya nang manurut Datu Bedog. Ada nang minta ta, baamal ai handak badapat Datu Bedog, jadi basahabat dengan Datu Bedog, lalu mambari makani kena sakalian cucur. Batur dahar nih. Datu Kalampayan kada kaitu. Si murid ini kada kaitu. Ada saurang nang mangawali nitu nang jadi iya aja. Datu tu kada handak basahabat nitu. Urang kita misalnya lalu handak basahabat, sudah lain pada datu.